nouveau roi arrive dans notre forêt noire, est-ce que c'est vrai? Mais oui, c'est vrai. Mais il est en retard. L'exactitude et la politesse des rois. Ce roi a l'air très autoritaire. C'est normal, il veut commander. Bienvenue, Bimbo. Depuis longtemps, tous les sujets attendent avec impatience leur nouveau roi. Ils savent que vous êtes venu apporter la paix dans la forêt noire. Vive Bimbo! Vive notre roi! Vive Bimbo! Vive notre Mais... Je te reconnais, c'est toi Hans, mon cousin. Oui. Depuis que nous avons été séparés, nous avons grandi et par conséquent, nous avons beaucoup changé. Oui, mais souviens-toi que ton cousin Hans est le roi de la forêt noire. Oh? Mais oui, c'est moi qui suis ton roi, et je te prie de me respecter. Hans, tu te trompes, le roi c'est moi. D'où te vient cette prétention? Je suis de sang royal et je suis incontestablement le roi. Tu prétends que tu es le roi, et que c'est incontestable. Tu sembles oublier qu'un jour, tu as quitté ce pays, et en partant, tu as abdiqué de toi-même. Quoi? Je n'ai jamais abandonné ce pays. J'y ai été obligé. Après la mort du roi, mon père, j'ai couru un grave danger, et c'est par accident que je me suis retrouvé loin d'ici. Mon père était poursuivi par Shere Khan. Au bord d'un précipice, il est tombé dans le vide, et il est mort. J'étais affolé. Et je ne savais pas quoi faire car les loups gris guettaient le cadavre de mon père. Et ils étaient tout proches et sans doute m'auraient-ils dévoré. C'est alors que notre doyen, qui avait suivi ma piste, intervint pour me donner un sage conseil. Je n'avais plus qu'à fuir et me dit d'aller rejoindre Maman Louve. C'est ce que j'ai fait, mais je n'ai pas abdiqué, non! Tu nous racontes une histoire invraisemblable. Non, c'est ce qui est arrivé. En tout cas, c'est une affaire compliquée. Hans n'est pas content. Mais non, tu mens. Après tout ce temps, comment veux-tu qu'on croie à cette histoire de loup? Je te défie de la prouver. D'ailleurs, tu n'as aucun témoin. Si, moi? Tu étais là? Mais oui, bien sûr, c'est votre doyen qui ce jour-là est venu me dire de partir. Je n'ai donc pas abdiqué, c'est moi qui suis le roi. Non, c'est moi le roi légitime. Tu t'imagines que je vais me laisser déposséder par un intrigant? Bien, à présent tu oses m'insulter. Je suis prêt à faire valoir mes droits. Très bien, c'est toi qui l'auras voulu. Prépare-toi si tu n'es pas un lâche. Si tu veux faire valoir tes droits, je te défie en duel singulier. J'accepte, mais à condition que le perdant se soumette au vainqueur et qu'il lui soit fidèle pour toujours. Tu es d'accord? Je suis d'accord. Il va y avoir une bagarre, il va y avoir une bagarre. Qu'est-ce que tu fais là? C'est ma place. Mais pas du tout, j'étais là le premier. Ça m'est égal, c'est ma place. Ah! Arrête! On va rater le spectacle. Moi, je parie qu'a fait Bimbo qui sera le vainqueur. Laissez-moi passer, alors. J'espère bien que Hans va gagner. T'as raison, lui, au moins il nous comprend. Pour une bagarre, c'est une bagarre.
Quel dommage que Simba ne soit pas là. Il faudrait pouvoir le prévenir. Simba ne doit pas être loin. Ixel et Tin sont vivants. Ils voyagent sans se fatiguer. La reine est drôle, riez. Ma souveraine! En attendant, il ne rapporte pas ma balle. Calme-toi, il a dû la cacher dans sa poche ventrale. C'est pas une place pour ma jolie balle. Taisez-vous et regardez dans la mare magique comment Bimbo se comporte. Pour faire valoir ses droits, il faut souvent se bagarrer. C'est pourtant vrai, il se bagarre. Rien ne vaut un beau combat à la loyale. Vas-y, Bimbo, donne-lui de grands coups de corne, tu vas la voir, c'est toi le plus fort. Je n'aurais jamais pensé que Bimbo serait accueilli de cette façon-là. Mais c'est normal, depuis le temps, il ne l'attendait plus. Ah. Il méritait une meilleure réception. Mais tu sais bien ce que l'on dit. Qui va à la chasse perd sa place. Son cousin Hans est jaloux, surtout qu'il s'était fait roi à sa place. Ah, c'est donc pour cela, il se bagarre dur. Scrogneux du nerf, Bimbo. T'es ma boule, pélican, et t'as pas ma balle. Fantastique, content de vous voir, les amis. Soyez les bienvenus tous les deux. Nous avions confiance au fond de notre cœur, nous savions que vous alliez revenir. Et ma balle, vous n'avez pas retrouvé ma balle? Scrogneux, dégagez la main. Il faut pas vous fâcher. On est tellement contents d'être revenus. J'ai dit dégagez, plus vite que ça. C'est pas une raison pour crier. On est vraiment content de vous revoir, mais dégagez l'eau et plus vite que ça. Il faut pas vous fâcher, je suis bien sûr. Alors, et ma balle, si tu la rends la moi, et plus vite que ça. Tu entends? Et qu'est-ce que t'attends? Oh, tu es gentil. Mais pourquoi tu ne me l'as pas rendue tout de suite, ma balle, scrogneux? Calme-toi, c'est parce que tu calme-toi. voulais jouer avec ma balle, hein? Avoue-le. Et si c'est comme ça, je rentre chez moi, minuit sabin. Pauvre Bimbo, il a du mal. Oh, Pourquoi crie-t-il en regardant cette mare? Ils sont fous. Pignouf. Vas-y, Bimbo. Bimbo, courage. Vas-y, Bimbo. Oh non, Hans va pas perdre. Mais non, Hans est bien plus fort que Bimbo. Tu as gagné. C'était convenu. Tu es le roi. Je suis désormais ton fidèle serviteur. Hans, tu as été un adversaire très courageux et loyal. Je te remercie. Bimbo
Bimbo, nous te reconnaissons comme notre roi et nous te vénérons. Tu es désormais celui qui fera régner la paix sur toute la forêt noire. Hans, approche-toi. Je suis à tes ordres et je t'obéirai sans discuter. Je désire rester à tes côtés. Considère-moi vêtu comme un ami fidèle. Parfait, je suis d'accord. Hans sera désormais mon assistant. Hip hip hip, hurrah! Hurrah! Et si on faisait tout de suite le couronnement? Monseigneur, cela demande une certaine préparation. Il faudrait aplanir le terrain, déplacer les rochers, enlever les arbres gênants pour accueillir les invités. Oui, bien sûr, mais ce n'est pas un problème pour moi. Reculez-vous. Attention, vous pourriez recevoir des morceaux de rocher. Ça alors? Et en plus, il dispose d'un pouvoir magique. Ça, c'est écœurant. Ouais, ce Bimbo est décidément trop fort pour nous. Allons-nous-en. Je le leur avais dit. C'était facile à faire. Ce n'était pas un problème. Bien sûr, il a reçu un jour le pouvoir de la grande ours. Si je comprends bien, tu aurais pu me vaincre en quelques secondes grâce à ton pouvoir magique, mais tu ne l'as pas fait. Je m'incline devant ta magnanimité. Vive notre roi! Vive le roi Bimbo! Je te félicite pour ta victoire et ton habileté, grand roi. Tu as tout vu, Arbor? Bienvenue dans notre forêt noire. Moi, le roi des arbres, je ne pouvais pas manquer d'assister au couronnement du roi de la forêt. Merci, Arbor. Et à cette occasion, je vais te faire une surprise. Une surprise? Il faut d'abord que les autres s'éloignent de toi. Comment? Oui, pourquoi? Je vais t'emmener dans une vallée secrète. Entre et tu verras. Majesté, méfiez-vous, c'est peut-être un piège. Non, rassurez-vous, Arbor est un vieil ami. Il m'a vu grandir. Ne vous inquiétez pas, il commençait les préparatifs de la cérémonie. Est-ce que cette vallée secrète est encore loin d'ici? Nous sommes arrivés. Mais c'est merveilleux. Nous sommes dans la vallée mystérieuse où habitent les fées. Voilà, maintenant va. Mais où dois-je aller? Va et tu comprendras. Moi, je t'attends ici. Oh!
Bonjour, toi. Je suis Bimbo. Et toi, qui es-tu? Et où sommes-nous? Nous sommes dans la vallée secrète, où vivent les fées, et moi je suis ici depuis toujours. Je dois épouser un roi. Je me nomme Bambina, ce sont les fées qui m'ont appelée ainsi. Non, attendez, il faut que je m'en aille, je ne dois pas rester ici, c'est défendu. Hein? Pourquoi? Est-ce que je te déplais? Non, non, vous êtes fort, vous avez l'air gentil et votre regard est très franc. Mais je suis promise à un roi, alors je ne peux pas rester avec vous. Bambina! Bambina! J'ai quelque chose à te dire, mais écoute-moi! Bambina! Bambina! Je suis celui que tu attends. Je suis le roi de la forêt noire. Tu es le roi? C'est lui? Je suis heureuse que ce soit toi. Sinon, j'aurais pleuré toute ma vie après t'avoir vu. Majesté, vous êtes revenu. Nous étions tous inquiets et nous vous attendions avec impatience. Eh bien, vous voyez, me voilà revenu parmi vous, sain et sauf. Nous étions tous très inquiets. Oui, nous étions très inquiets. J'ai le plaisir de vous présenter celle qui sera mon épouse. Elle se nomme Bambina, et c'est elle qui sera la reine de la forêt noire. Vive la reine! Majesté, Bambina. Je suis ravie de voir que tout se termine aussi bien. Bimbo a retrouvé son trône grâce à sa force et à son intelligence, et c'est ainsi qu'il a trouvé l'amour. Et moi, j'ai retrouvé ma balle. Écoutez-moi, mes frères. Je crois que nous devons trouver un autre terrain de chasse, non? Il n'y a pas de raison d'abandonner. Non, non, le non! Devant tant de bonheur, je suis émue. Tout se termine comme nous l'avions souhaité. Ainsi, Bimbo est devenu le roi de la forêt noire. Et il a rencontré une merveilleuse compagne avec laquelle il passera toute sa vie. Mais dans son dos, Œil de Feu complote pour s'emparer du pouvoir. Bimbo réussira-t-il à sauvegarder la paix dans son royaume? C'est ce que nous saurons dans un prochain épisode. Vive le soleil, vive la lune, vive la pluie, vive la brume, vive la vie, nous vivons ensemble, vive la jungle et notre bande, tous les copains vivent ici, on se surprend, on se fait peur, on sourit, on fait la course, on se faufile partout et la nuit nous endort, quelle est belle la vie, comme la jungle est jolie, elle est notre mère, c'est une autre maman, Arbor est notre papa, Simba et Bimbo, tous nos amis sont là. Nous avons un docteur, un canari chanteur, un corbeau directeur, un crocodile nageur. À la balle joue le chien, il joue vraiment bien. Le serpent se faufile et les singes sautillent. Nos souris qui marchent, on dirait des stars. Le
sa colère de ne plus être roi.